If you would, we're talking about, do you know the devil? እየተነጋገርን ያለነው ዳያብሎስን ታውቁታላችሁ በሚል ርዕስ ነው። If you really know the devil, then he cannot really win. በሚገባ ዳያብሎስን ካወቃችሁት እሱ ሊያሸንፈን አይችልም። If the devil's a mystery to you, then you will be a victim. ዳያብሎስ ግን ለእናንተ የተሰወረ የተደበቀ ነገር ከሆነ ተጠቂዎች ነው የምንሆነው። The Bible is very clear about the devil. መጽሐፍ ቅዱስ በሰይጣን ላይ በጣም ግልጽ የሆነ አቋም አለው። Even a lot of Christians even have fear of the devil. በጣም ብዙ ሰዎች ብዙ ክርስቲያኖች ሰይጣንን ይፈሩታል። The only reason you need to have fear is if you don't know the truth. ፍርሃት በእኛ ጋር ሊኖርበት የሚችለው ብቸኛው ምክንያት ስለማናውቅ ነው። The truth is that God has given us not a spirit of fear. He's not given us a spirit of fear. እግዚአብሔር የሰጠን የፍርሃት መንፈስ አይደለም። But of love, የፍቅር and power, የኃይል and a sound mind. እንደገና ደግሞ ራስን የመግዛት መንፈስ ነው። But sometimes people know very little about the devil. They talk to him a lot, but they don't know much about him. ብዙ ጊዜ ግን ሰዎች ስለ ሰይጣን የሚያውቁት ነገር በጣም ጥቂት ነው። በጣም ብዙ ነገር ግን እንደሚያውቁ አድርገው ሊናገሩ ይችላሉ። And so we're talking a little bit more in depth about him because I want you to really know what the Bible says. መጽሐፍ ቅዱስ ምን እንደሚል በደንብ ሰፋ ባለው መልኩ እንድናይ ይፈልጋሉ። Because we don't know what the Bible says, then we walk in ignorance. መጽሐፍ ቅዱስ ምን እንደሚል ካላወቅን ባለማወቅ ነው የምንመላለሰው። You might be shouting at the devil, he might be laughing at you. በሰይጣን ላይ በጣም ልትጮህበት ትችላላችሁ፣ ግን እሱ ግን በእናንተ ላይ ሊስቅ ይችላል። So we're taking time ስለዚህ ጊዜን እንወስዳለን because it is important for us to walk in victory. በድል መመላለስ ለኛ አስፈላጊ ስለሆነ And so we want to turn again to the book of Ezekiel chapter 28. የሕዝቅኤል መጽሐፍን ምዕራፍ 28 እናወጣለን። And I'm just going to let him read it in Amharic, verse 11 through 17. ምዕራፍ 28 ከቁጥር 11 ጀምሮ ያለውን በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አነባለሁ። የእግዚአብሔር ቃል ወደ እኔ እንዲህ ሲል መጣ። የሰው ልጅ ሆይ በጢሮስ ንጉሥ ላይ ሙሾ አሞሽተህ እንዲህ በለው፣ ጌታ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል፣ ጥበብን የተሞላ ውበትንም የተፈጸመ መደምደሚያ አንተ ነህ። በእግዚአብሔር ገነት በኤዴን ነበርክ። የከበረ ዕንቁስ ሁሉ ሰርዲዮን፣ ቶፓዚዮን፣ አልማዝ፣ ቢረሌ፣ መረግድ፣ ኢያሲጲድ፣ ሰምጴር፣ በሉር የሚያብረቀርቁ ዕንቁ ወርቅ ልብስም ነበር። የከበሮና የእምቢልታ ሥራ በአንተ ዘንድ ነበር። በተፈጠርክበት ቀን ተዘጋጅተው ነበር። አንተ ልትጋርድ የተቀባ ኪሩብ ነበርክ። በተቀደሰ በእግዚአብሔር ተራ ላይ አኖርኩ። በእሳት ድንጋዮች መካከል ተመላለስክ። ከተፈቀርክበት ቀን ጀምሮ በደል እስኪገኝብህ ድረስ በመንገድ ፍጹም ነበርክ። በንግድ ብዛት ግፍ በውስጥ ተሞላ፣ ኃጢአትንም ሰራ። ስለዚህ እንደ ርኩስ ነገር ከእግዚአብሔር ተራራ ጣልኩ። የምትጋርድ ኪሩብ ሆይ ከእሳት ድንጋዮች መካከል አጠፋሁ። በውበት ምክንያት ልብ ኮርቷል፣ ከክብርም የተነሳ ጥበብህ አረከስክ። በምድር ላይ ጣልሁ፣ ያዩም ዘንድ በነገሥታት ፊት ሰጠው። በበደል ብዛት በንግድህም በኃጢአት መቅደስን አረከስክ። ስለዚህ እሳትህ ከውስጥ አውጥቻለሁ፣ እርሷም በልታለች። በሚያዩም ሁሉ ፊት በምድር ላይ አመድ አድርጌሃለሁ። በአሕዛብ ውስጥ የሚያውቁ ሁሉ ይደነቁብሃል። አንተም ለድንጋጤ ሆናል፣ እስከ ዘላለምም አትገኝም። የእግዚአብሔር ቃል ወደ እኔ እንዲህ ሲል መጣ። We said last week ባለፈው ሳምንት እንደተነጋገርነው that before the devil was the devil, ሰይጣን ከመሆኑ በፊት he was Lucifer, or in Hebrew, Hallel. ሉሲፈር እንደነበረ ወይም ደግሞ በግሪኩ ሃሌል እንደነበረ ይናገራል። And we need to understand his past to understand a little bit about him now. የሱ በፊት ምን እንደነበር መረዳታችን አሁን ምን እንደሆነ እንድናውቅ ይረዳናል። Before he fell and became Satan, ሰይጣን ከመውደቁ በፊት he was a heavenly being called a cherub. ሰማያዊ የሆነ ፍጥረት ወይም ኪሩቤል ነበር። And a cherub is like, was like the living creature you find in the book of Ezekiel.
በሕዝቅኤል መጽሐፍ ላይ እንደምናገኘው የተፈጠረ ፍጡር ነበር። The cherub, they were one of the highest heavenly beings there were. ኪሩቤል በሰማይ ካለ ግዙፍ ከሆነ ፍጥረት ውስጥ አንዱ ነው። They were always in God's immediate presence. ደግሞም የሚገኘው ከእግዚአብሔር ቀጥሎ ባለው ስፍራ ላይ ነበር። So in other words, they were able to be right close to God. ለእግዚአብሔር በጣም ቀርቦ ነበር የሚገኘው። As close as any other heavenly being. They were the closest to God. ልክ እንደ ኪሩቤል ለእግዚአብሔር የቀረበ ፍጥረት አልነበረም። And this one called Lucifer or Hillel, he was called a morning star. ሉሲፈር የሚያበራ የንጋት ኮከብ ተብሎ ተጠቅሶ እናገኘዋለን። Lucifer was in God's immediate presence. ሉሲፈር ከእግዚአብሔር ቀጥሎ ባለው መገኘት ውስጥ ነበር የሚኖረው። He was full of wisdom. በጣም በጥበብ የተሞላ ነበር። That means for his entire capacity, he had all the wisdom he could have for his capacity. ሊኖረው ሊያውቀው የተገባውን የመጨረሻ አቅም የነበረው ነበር። And probably he may have been the wisest creature in heaven. በሰማይ ከምናገኛቸው ፍጥረታቶች ሁሉ በጥበብ የተሞላው ከፍተኛ የሆነ ጥበብ ያለው ነበር። And he was perfect in beauty. በውበቱ ደግሞ የሚደርስበት የለም። Now, when we talk about beauty, we're not talking about God's facial features or the Lucifer's facial features. ስለ ውበት ስናነሳ የእግዚአብሔርን መልኩንና ወይም የሉሲፈርን መልክን እያነሳን አይደለም። We're not talking about their figure, their shape. ስለ ቅርጻቸው ስለ መልካቸው እያነሳን አይደለም። You know, because when you say like somebody in the natural and the human being is beautiful, you might be talking about their face or their shape. ስለ ሰዎች ውበት ስናነሳ ስለ ፊታቸው ውበት ስለ አካላቸው ውበት ሊሆን ይችላል የምናነሳው። But that's not the way it is in the spirit. በመንፈስ ግን ውበት ብለን የምናገኘው ነገር እንደዚህ ያለውን ውበት አይደለም። Beauty has to do with brightness. ውበት ደምቆ ከመታየት ጋር የተያያዘ ነው። The brighter you are, the more beautiful you are. በጣም የምታበሩ በሆናችሁ ጊዜ ውበታችሁ ደግሞ እንደዛው ትልቅ ነው። Because it's not about natural things, this is spiritual things. ይሄ ምድራዊ የሆነ ነገር አይደለም፣ መንፈሳዊ የሆነ ነገር ነው። So the brighter you are, the more beautiful you are. በጣም የምታበሩ ስትሆኑ በጣም ውብ መሆናችሁ ይታወቃል። And he was one of the brightest or the most brightest in heaven. እሱ ደግሞ በሰማይ ካሉ ፍጥረታቶች ሁሉ በጣም የሚያበራውና የሚደምቀው ነበር። He was created, it says, perfect. የተፈጠረውም ደግሞ ትክክል ሆኖ እንደነበረ መጽሐፍ ቅዱስ ይናገራል። So when God created him, he had no sin. በመጽሐፍ ቅዱሳችን ሲናገር እሱ ሲፈጠር ምንም ኃጢአት ያልነበረበትም። He had no unrighteousness in him. ምንም አይነት በደል በሱ አልነበረበትም። He was perfect in beauty. በውበቱ ደግሞ የሚደርስበት የለም። Full of wisdom. በጥበብ ሁሉ የተሞላ ነው። But he had a freedom to choose what he would do. ስለዚህ የሚያደርገውን ሁሉ የሚመርጥበት ፈቃድ ደግሞ ተሰጥቶት ነበር። God has never created any being without the freedom of choice. እግዚአብሔር ማንኛውንም ፍጥረት የመምረጥን ነፃነት ሳይሰጠው ፈቃድን ሳይሰጠው የፈጠረው ፍጥረት የለም። Actually, it says where the Spirit of the Lord is, there's liberty. ለዚህ ነው መጽሐፍ ቅዱሳችን የእግዚአብሔር መንፈስ ባለበት ነፃነት አለ የሚለው። So no being in heaven on earth was ever created without the freedom of choice. ለዚህ ነው በሰማይ ቢሆን በምድር የተፈጠረ ፍጥረት ሁሉ ምርጫ ተሰጥቶታል። But Lucifer made a choice. ሉሲፈር ግን ምርጫን ወስኗል። To have his own kingdom and no longer submit to God. የራሱን ምርጫ አድርጎ የራሱን መንግስት ሊያቋቁም ለእግዚአብሔር መንግስት ደግሞ ላይገዛ። He decided to rebel against God and establish his own kingdom. በእግዚአብሔር መንግስት ላይ አምጾ የራሱን መንግስት ደግሞ ሊያቋቁም ምርጫን አድርጓል። He decided to have his own throne. የራሱን ዙፋን ሊያቋቁም ምርጫን አድርጓል።
And the thing that caused him to make this decision was that his heart was lifted up in pride. ይሄንን ምርጫ ሊያደርግበት የቻለበት ምክንያት ልቡ በትዕቢት ስለተሞላ ነው። The most deadly thing in this earth is pride. በጣም በምድር ላይ የማይጠቅም ነገር ቢኖር ትዕቢት ነው። There is nothing more deadly in the spiritual world than pride. ከትዕቢት የሚበልጥ በምድር ላይ የሞተ የማይጠቅም ነገር ምንም ልታገኙ አትችሉም። It's pride that gave birth to his rebellion. ከትዕቢቱ የተነሳ ደግሞ ማመጽ እንዲነሳ ማመጽ እንዲወለድ ሆኗል። And pride is the original sin. ትዕቢት ደግሞ የመጀመሪያው ኃጢአት ነው። It was the first sin that ever existed. ኃጢአት ከመኖሩ በፊት መጀመሪያ የተገኘው ኃጢአት ትዕቢት ይባላል። And it caused him to take his own course and establish his own kingdom. የራሱን መንገድ የራሱን መንግስት ሊያቋቁምበት የተነሳው ከዚህ የተነሳ ነው። In here it talks about the abundance of his trading. በጣም የተትረፈረፈ የንግድ ሥራ እንዳለው በዚህ ክፍል ላይ እናያለን። By trading we mean that he used gossip and slander to convince other angels to follow him. ካለው ንግድ ከተትረፈረፈ ከሆነው ስራው የተነሳ ሌሎችንም ደግሞ መላእክቶችን አብሮ ያሳምጽ ነበር። Much like salesmen today use lies to sell something. ታውቃላችሁ በዚህ ጊዜ ያሉ በሽያጭ ስራ ላይ ያሉ ሰዎች ዋሽተውም አንዳንድ ነገሮችን እንድትገዙ ሊያደርጓችሁ ይችላል። They may tell you something false about what they're selling so you'll buy it. ስለሚሸጡላችሁ ነገር የተሳሳተ ነገር እንኳን ነግሯችሁ እንድትገዙ ሊያደርጓችሁ ይችላሉ። So through gossip and slander he made people doubt that he made the angels doubt God and many angels followed him. ከዚህ ከማታለሉ ስራ የተነሳ ብዙ መላእክቶች ተከትለውት በሱ ሐሳብ እንደተታለሉ እናያለን። But Jesus saw Satan fall from heaven like lightning. ግን መጽሐፍ ቅዱስ የሚነግረን ይሄንን ባደረገበት ጊዜ እንደ መብረቅ እንደወደቀ ይነግረናል። When he was lifted, when his heart was lifted up in pride, ልቡ በትዕቢት በተነሳበት ጊዜ his wisdom was corrupted. የነበረው ጥበብ ደግሞ እንደተበላሸ እናያለን። And so he has a wisdom today that is corrupted. ለዚህ ነው ሰይጣን ያለው ማንኛውም ጥበብ የተበላሸ የሆነው። You know, James talks about two kinds of wisdom. ያዕቆብ ስለ ሁለት አይነት ጥበብ ይናገራል። The wisdom from above, ከሰማይ የሆነ ጥበብ እንዳለ, but his wisdom isn't from above, it is corrupted wisdom. የሱ ጥበብ ግን ከሰማይ የሆነ አይደለም፣ ኮራፕትድ የሆነ ወይም የተበላሸ ጥበብ ነው። We're not saying he's not smart, he is smart. እያልን ያለነው እሱ ሞኝ ነው እያልን አይደለም፣ በጣም ብልጥ ነው። His wisdom is corrupted, meaning that it is being used for an evil goal, an evil result, an evil plan. የሱ ጥበብ ግን የተበላሸ ነው ስንል ሞኝ ነው እያልን አይደለም፣ ግን የሚጠቀምበት ዓላማ ክፉ ለሆነው ሐሳብ ስለሆነ ነው። Before there was no iniquity in him. በሱ ምንም አይነት በደል ሳይገኝ በፊት, but now he has become a liar. አሁን ግን እሱ ኃጢአት ነው የተባለው፣ ውሸታም ነው የተባለው። And through lying deceives the other angels to follow him. ከውሸቱ የተነሳ ከማታለሉ የተነሳ ሌሎች ብዙ መላእክቶችንም ይዞ ወርዷል፣ አታሏል። Because lying is what you have to use to deceive. ልናታልልበት የምንችልበት መንገድ ውሸት ስለሆነ The truth won't deceive anybody, but lie will. እውነት ማንንም ሰው ሊያታልል አይችልም፣ ውሸት ግን ሰዎችን ሊያታልል ይችላል። So he established his own kingdom. የራሱን መንግስት ለማቋቋም, and it became, and we call it from the Bible, the kingdom of darkness. ለዚህ ነው በመጽሐፍ ቅዱሳችን የጨለማው መንግስት የሚለው። The kingdom of darkness existed before Adam was ever created. አዳም ከመፈጠሩ በፊት የጨለማው መንግስት ነበረ። Then we come, because God
created man and called him Adam. እግዚአብሔር አዳምን እንደፈጠረው He created a natural heaven and a natural earth. እግዚአብሔር መጀመሪያ ሲፈጥር ተፈጥሯዊ የሆነውን ኤደንና In the earth he created or planted a garden. ኤደን ጋርደንን ደግሞ እንዳዘጋጀ የመናፈሻን ስፍራ Notice it said he planted the garden. ይህንን መናፈሻ ቦታ አዘጋጅቶ ነበር እግዚአብሔር። God believes in seeds. እግዚአብሔር በዘር ስለሚያምን He planted the garden. እሱ ነው እግዚአብሔር ይህንን የመናፈሻ ስፍራ ያዘጋጀው። He didn't say garden be. ጋርደን ይሁን ብሎ አይደለም የፈጠረው። He planted a garden. ፕላንት አድርጎ ነው ተክሎ ነው ይህንን መናፈሻ ስፍራ የፈጠረው። And he put man in that garden. እንደገና ደግሞ በዚህ በፈጠረው በተከለው መናፈሻ ስፍራ ላይ ነው ሰውን ደግሞ ያስቀመጠው። And told him to take care of the garden and protect it. ይህንን መናፈሻ ስፍራ እንዲጠብቀው እንዲንከባከበው። When you say protect, you know you're saying there's an enemy. ጠብቀው ሲል የሚቃወመው ሌላ ሰው ፍጥረት እንዳለ የሚያሳይ ነው። Adam knew that there was something that he had to protect the garden from. አዳም ያቅ ነበር ከምን እንደሚጠብቀው። And then he told Adam, you can eat of every tree in the garden except for one. ለዚህ ነው አዳምን በሚነግረው ጊዜ በዚህ በኤደን ካለው ዛፎች ሁሉ ከሁሉ እንድትበላ ከአንዱ በቀር ብሎ ይነገረው። This one tree is Adam's test. ይሄ አንዱ ዛፍ የአዳም ፈተና ነበር። This one tree is a test of Adam's love and faithfulness towards God. ይሄ አንዱ ዛፍ የአዳም ለእግዚአብሔር ያለውን ታማኝነት የሚገልጥበት የሚያሳይበት ነው። This one tests his obedience. ይሄ አንዱ ፈተና በዛ የተቀመጠው ዛፍ እግዚአብሔርን መታዘዙን አለመታዘዙን የሚያይበት ፈተና ነበር። I remember what Jesus said years later. Jesus said years later, if you love me, keep my commandments. ለዚህ ነው ኢየሱስ ያለው የምትወዱኝ ከሆነ ትእዛዛቶቼን ጠብቁ ያለው። If you love me, keep my commandments. ከወደዳችሁኝ ትእዛዜን ጠብቁ ያለው ለዚህ ነው። So Adam's love is being tested right here. የአዳም ፍቅር በዚህ ክፍል ላይ እንደተፈተነ እናያለን። What will he obey? Will he obey the command to not eat of this tree? ከዚህ ዛፍ ይበላል ወይንስ ደግሞ አይበላም የሚለውን እንደተፈተነ እናያለን። Please understand, it's not the fruit that was the problem, it's the eating that's the problem. ይህን እንድታስተውሉ ፈልጋለሁ። ያለችው ያቺ ዛፉ አይደለችም፣ የሚበላው ፍሩት አይደለም ችግሩ፣ መታዘዙና አለመታዘዙ ላይ እንደሆነ። And so Adam and Eve were in the garden. ከዚህ የተነሳ አዳምና ሔዋን በጋርደን ውስጥ ነበሩ። And Satan comes to the garden. ሰይጣን ደግሞ በዚህ ጋርደን ላይ እንደመጣ እናውቃለን። Now please understand, God created the earth and put man in it because the earth is like heaven's colony. እግዚአብሔር ይሄንን የኤደን ገነት አዘጋጅቶ የራሱ የሆነ ግዛትን በዚህ የኤደን ገነት ላይ እንዳስቀመጠ እንድትመለከቱ ፈልጋለሁ። In other words, God is expanding his kingdom to the natural realm. እግዚአብሔር የሱን አገዛዝ በዚህ በምድር ባለው ቦታ ላይ ያሰፋ እንዳለ እንድታስቡ ፈልጋለሁ። So Satan realizes this is a kingdom that he could take over. ሰይጣን ሊወስደው የሚችለው አገዛዝ መሆኑን ይሄን እንደተረዳ እንድታስቡ ፈልጋለሁ። He realizes there's no way for him to go back to heaven. እንደገና ተመልሶ ወደ ሰማይ ሊሄድ የለም፣ ግን እግዚአብሔር ባዘጋጀው በሚገዛበት እሱ በሚገዛበት በምድር ላይ ግን አክሰስ እንዳለው እንደሚነካ ሊያስብ ይችላል። But he sees this kingdom on earth and he says he sees he could bring that under his kingdom. አያችሁት? በዛ ያጣውን የነበረውን አገዛዝ በዚህ በምድር ባለው ላይ እንደገና ሊወስድ እንደሚሞክር እናያለን። And so he decides that he's going to bring this kingdom under him. ይሄንን የምድር እግዚአብሔር ያዘጋጀውን የኤደን ገነት ሊወስድ እንደተዘጋጀ እናያለን።
he would love to steal this kingdom from God. አያችሁት ይሄንን የእግዚአብሔርን መንግስት አገዛዝ ከዛ ሊወስድ እንደናፈቀ እንመለከታለን። After all, he is a thief. ለዚህ ነው ሰይጣን ሌባ ነው የምንለው። And so he enters the garden. በዚህ ኤደን መናፈሻ ላይ ፍላጎቱ በጣም ጽኑ ነበር ሊወስድ። Adam and Eve are together close to the tree of the knowledge of good and evil. መልካምና ክፉን በምታስተዋውቀው ዛፍ ላይ And they're standing, and the devil gets into a serpent. ሰይጣን እባቡን እንደላከ እናያለን። The serpent was, it says, the most subtle beast of the field. He was the wisest beast of the field. በምድር ላይ ካሉ ከሚሳቡ እንስሶች ሁሉ ብልሁ እንደነበረ እንመለከታለን። And so he gets into this serpent and talks through this serpent to Eve. በዚህ በእባቡ አማካኝነት ከሔዋን ጋር መነጋገር ይጀምራል። And what he does is what you need to know because it's how he operates. ምን እንዳደረገ በዚህ ውስጥ እንድታየው ነው የምፈልገው። And many people don't really know how he operates. እንዴት ሰይጣን እንደሚሰራ ብዙ ሰዎች አያውቁም። But the things that we share from this point on, you really need to know them to understand how the devil operates. ሰይጣን በመጀመሪያ ጊዜ እንዴት አድርጎ በዚህ በእባቡ እንደሰራ ስንመለከት እስካሁንም ድረስ እንዴት እየሰራ እንዳለ ልናስብ እንችላለን፣ ልናውቅ ልንረዳ እንችላለን። We're going slow. We're not trying to get you to shout. I want you to receive the truth. ዛሬ እንድትጮው አይደለም የምንፈልገው፣ እውነቱን ግን በሚገባ እንድታየው ነው። That way your shouting will make you free instead of make you tired. በጣም መጮዋችሁ ሊያደክማችሁ ነው የሚችለው፣ ነፃ ሊያወጣችሁ ግን አይችልም። And so, but we need to answer a question before we talk about his methods. የተለያዩ መልሶችን እንድንመልስ ጥያቄዎችን እንድናነሳ አስባለሁ። Why did God allow Satan to go into the garden? እግዚአብሔር እንዴት አድርጎ ነው ሰይጣን ወደዚህ ጋርደን እንዲገባ ይፈቀደለት የሚለው? I mean, it was a place of delight and pleasure. It was a holy place, no sin, nothing but peace, joy in life. ደስታ ያለበት ሰላም ያለበት በጣም ደስ የሚል በሆነው ስፍራ ላይ It was a place of life, a place of joy, a place of light. የብርሃን የሆነው ስፍራ የደስታ በሆነው ስፍራ ላይ Nothing evil there, only good. ምንም አይነት ክፉ በሌለበት ሁሉ ነገር መልካም በሆነበት ስፍራ ላይ Even spiritually, there's a fence around the Garden of Eden. በመንፈሳዊ እይታ ስናይ ደግሞ የታጠረ አጥርም እንዳለ እናውቃለን። That fence is his commandment. ያ የመንፈሳዊ የሆነው አጥር የእግዚአብሔር ትእዛዝ እንደነበር እናውቃለን። That commandment, you shall not eat of the tree of the knowledge of good and evil, is like a barrier. If they keep that commandment, it keeps a barrier there, and the devil cannot do anything. ይህንን እግዚአብሔር ያዘጋጀውን መልካምና ክፉ ከሚያስታውቀው ዛፍ እስካልበሉ ድረስ በእግዚአብሔር ጥበቃ ውስጥ በዛ እግዚአብሔር ባዘጋጀላቸው ጥበቃ ውስጥ እንዳሉ እንዲያስቡ It was his commandment that he gave to keep the devil out of Adam's life. አያችሁ ሰይጣን በአዳም ሕይወት ውስጥ እንዳይገባ እግዚአብሔር ያዘጋጀለት ቅጥር ነበር። And if he would keep that commandment, he would be protected. ያንን ፍሬስ ካልበላ ድረስ ሕይወቱ የአዳም የተጠበቀ እንደነበረ ልናስተውል እንችላለን። Even if he would keep that commandment, he would protect the garden. If he would keep that commandment, he would protect the garden like God told him to. እግዚአብሔር እንደነገረው ያንን ኤደን ገነት ሊንከባከበውና ሊጠብቀው የሚችልበት መንገድ የእግዚአብሔርን ትእዛዝ በመጠበቅ እንደነበር እናውቃለን። Only one thing he had to do to protect the garden ያንን ለመጠበቅ አንድ ነገር ብቻ ነው ከአዳም የሚጠበቀው is to keep that commandment. ያንን የሰጠውን ትእዛዝ ማክበር። But Satan knows that he has to get Adam to submit to him or he can't take over the earthly kingdom.
ሰይጣን ግን ይህንን ብልህ ስለነበር ያቅ ነበረ ያንን የሰጠውን ትእዛዝ ባለመጠበቅ ሊወድቅ እንደሚችል Because Satan has no right in the earth at this time. ሰይጣን በምድር ላይ ምንም አይነት ስልጣን አልነበረው Adam and Eve were given authority over the world. አዳምና ሔዋን ናቸው በምድር ላይ ስልጣን እንዲኖረው የሰጡት He said, take dominion, he told them in Genesis 1:28. Genesis 1:28, he told them, take dominion over the earth. በምድር ላይ ምድርን ግዟት ብሎ ስልጣን እንደሰጣቸው እንመለከታለን Adam and Eve were set in authority over the earthly kingdom. በምድር ላይ የነበረውን ስልጣን ግን የተሰጣቸውን ስልጣን ግን ለሰይጣን የሰጡት እነሱ ናቸው And so we have to stop a few minutes to understand what is the difference between authority and power. ስልጣንንና ኃይልን ለተወሰነ ጊዜ እንድናይ ይፈልጋለሁ They're not the same thing. ተመሳሳይ ነገሮች አይደሉም Power is ability to do something. ኃይል አንድን ነገር የማድረግ አቅም ነው Authority is the right to do something. ስልጣን ግን ትክክለኛውን ነገር የማድረግ አቅም ነው A thief may have the power to rob your house. ሰይጣን ቤታችሁን ሊዘርፍ ይችላል But he doesn't have the authority to do it. ግን ቤታችሁን የመዝረፍ ስልጣን የለውም A policeman has the authority to stop a car. ትራፊክ ፖሊስ መኪናችሁን የማስቆም ስልጣን ሊኖረው ይችላል And so that policeman, though, does not have the ability to stop the car. መኪናውን ግን የማቆም ስልጣን የለውም ይሄ ትራፊክ ፖሊስ If I push on the accelerator, that policeman is going to be laying on the ground. እንደውም የመኪናውን ነዳጅ በሰጠው እንደውም ሊያቆመው ቢሞክር ጋይቶት ሁሉ ነው የሚያልፈው He had authority, but he didn't have power. አያችሁት ስልጣን አለው ኃይል ግን የለውም A thief has power, but doesn't have authority. ሌባ ኃይል አለው ስልጣን ግን የለውም Satan was a thief. ሰይጣን ሌባ ነው He had power, ኃይል አለው but he had no authority in this earth. ግን በምድር ላይ ስልጣን የለውም So he couldn't get out. He couldn't get into the earth and take it over. በምድር ላይ ገብቶ የሚፈልገውን ሁሉ ማድረግ አይችልም But Adam has the authority. አዳም ግን ስልጣን አለው So he needs Adam to bow to him. ለዚህ ነው አዳም ለሰይጣን እንዲሰግድለት He needs ይፈልጋል Adam to submit to his authority. ለሱ ስልጣን እንዲገዛለት ያስፈልጋል When Adam submits to his authority, አዳም ለሰይጣን ኦቶሪቲ ሲሰግድ ሲገዛለት then he will have authority over the earth. እንደገና በምድር ላይ ስልጣኑን ሊወስድ የሚችልበት መንገድ ይሄ እንደሆነ ያውቃል So his mission is to get Adam to submit to his authority. አያችሁ ለዚህ ነው የሰይጣን እርምጃ የሆነው ተልኮ የሆነው የአዳምን ስልጣን ለመውሰድ አዳምን ማሰገድ ነበረበት Think about what the book of James says. ዘፍጥረት ምን እንደሚል እንድታስቡ ፈልጋለሁ It says, submit to God, resist the devil, and he will flee from you. ለእግዚአብሔር ተገዙ ዲያብሎስን ተቃወሙት የሚለው ለዚህ ነው ያዕቆብ ላይ Because when you resist to God, when you submit to God, ለእግዚአብሔር ስንገዛ then his authority will work for you. የሱ ስልጣን ለኛ መስራት ይጀምራል And Satan will flee. ከዚህ የተነሳ ሰይጣን መድረሻው ነው የሚጠፋው But Satan knows the principle, so he's working it in reverse. አያችሁ ሰይጣን እንዴት እንደሚሰራ ስለሚያውቅ ተቃራኒውን ነው ማድረግ የጀመረው If Adam submits to me, አዳም ለኔ ከተገዛ then I can use his authority to rule in this earth. የአዳምን ስልጣን በመጠቀም ምድርን ላስተዳድር ይችላል ብሎ አሰበ So his goal is for Adam to submit to him. የሱ ግብ የነበረው የአዳምን ስልጣን መውሰድ ነበር What that means is Adam has to disobey God. ይሄ ደግሞ ስንል አዳም እግዚአብሔርን የሰጠውን ትእዛዝ አለመፈጸም ነበረበት ማለት If he can get Adam to disobey God, he has got Adam to obey him. እግዚአብሔር አዳም ለእግዚአብሔር ካልታዘዘ ለሰይጣን ደግሞ ሊታዘዝ ይችላል ማለት ነው Now remember, he is full of wisdom that's corrupted. አስቀድሜ ነግሬያችኋለሁ እሱ በጥበብ የተሞላ ነው የተበላሸ ጥበብ ቢሆንም Why did God let him in the garden?
እግዚአብሔር ለምን ወደ ጋርደን እንዲገባ ፈቀደለት? Because he gave Adam and Eve a freedom to choose. አያችሁት? ለአዳምና ለሔዋን እግዚአብሔር የመምረጥን ፈቃድ ስለሰጣቸው ነው። And so he's in there to do only one thing. He's after including the earth into his kingdom. ምድርን በሱ ስልጣን ውስጥ ማስተዳደር የሚችልበትን መንገድ. And so now what happens is what we have to really understand about the devil. ስለዚህ ምን እንደተፈጠረ ነው ማወቅ የሚገባን ሰይጣን ምን እንዴት እንደሚሰራ ለማወቅ. Because he is full of wisdom but with the wrong motive. እሱ በጥበብ የተሞላ ነው የተሳሳተ የሆነ ግን መነሻ ሐሳብ አለው. He understands man more than man understands man. ሰውን ከሚያቀበት በላይ ሰው ስለ ራሱ ያለው ነገር ከሚያቀበት በላይ ሰይጣን ሰው እንዴት እንደሆነ ያውቀዋል. And so now Adam is very smart. He does not go to